Chers auditeurs de Radio Maria Togo, loué soit Jésus-Christ. Bienvenue dans cette émission qui traite de la religion traditionnelle africaine à la lumière de la foi chrétienne. Et la partie technique est assurée par les amis de toujours Jean-Marie Agui, et puis Nicolas Glo, qui sont en train de travailler et s'acharnent pour que vous nous écoutez si bien et que vous nous voyez aussi à distance. Merci à vous tous. Unissons nos voix pour demander à l'Esprit Saint de contrôler nos vies désormais. Invitons-le à être le seul maître de notre vie. Et par ce chant et que Nicolas Peglo nous donnera tout à l'heure, le chant à l'Esprit Saint, chant de prière, chant de vie et de force qui vient de l'Esprit Saint. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, míeda akpe na Mawu ɖe egbe ƒe ŋkeke yawo va tsɔ na mí la ta. Eye míele akpe dem ɖe mia kpata miaƒe todzinɔnɔ. Eye wɔna ya míede ɖe anyi ne mía aŋɔ ɖe eme ase míaƒe xɔsea me nyuie elabena míele viviti me zɔm edziedzi vɔ be míele zɔ kekeli me. Míabiɔ Mawu gbɔgbɔ kɔkɔe ne woakɔ tame na mí woakpe ɖe mía ŋuti. Mía nɔvi Jean-Marie Agui kpakple Nicolas Kpeglo wole asi trɔm ɖe wɔna ya ŋuti. Wole tsɔ gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ha ɖeka ɖo ɖa. Míatsɔe do gbe ɖa be eya nenye míaƒe akpoxɔnu, eya nenye míaƒe anyasã, eya nenye míaƒe nunya, eya nenye nu sia nu na mía. Nede megbe na mí, nedze ŋgɔ na mí eye woawɔ dɔ le míaƒe agbe me. Viens, Esprit de Dieu. Fais-nous sentir ta présence pleine d'amour et de force. Donne à l'âme abattue une nouvelle fraîcheur. Descends, oh pluie abondante, coule à flot dans notre vie. Comme le chandelier dans les lieux saints, Saint-Esprit, éclaire mon âme, réveille mon être entier par ta puissance. Esprit de Dieu, Esprit de force, comme le chandelier dans les lieux saints, Saint-Esprit, éclaire mon âme, réveille mon être entier par ta puissance. Esprit de Dieu, Esprit de force. Saint-Esprit de Dieu, déverse sur moi et dans l'assemblée une huile fraîche. Saint-Esprit de Dieu, déverse sur moi et dans l'assemblée une huile fraîche. Saint-Esprit de Dieu, déverse sur moi et dans l'assemblée une huile fraîche. Saint-Esprit de Dieu, déverse sur moi et dans l'assemblée une huile fraîche. Merci Seigneur Esprit Saint d'être dans nos vies et à chaque fois où nous t'invoquons ou pas, tu es présent. Merci pour ta fidélité. Apprends-nous aussi à répondre à cet amour de Dieu. Chers auditeurs de Radio Maria Togo, vous êtes les bienvenus. Vous tous qui savez quelque chose de nos fêtes traditionnelles, appelées fêtes culturelles. Et nous comprenons que ce n'est pas seulement une fête culturelle, mais avant tout, elle est avant tout et premièrement une fête culturelle qui rassemble les fils d'un milieu donné. Et nous sommes à notre deuxième fête traditionnelle et nous pouvons résumer Que c'est nos divinités qui convoquent les fils de ce milieu à cette fête, à ce rassemblement. Et c'est à des périodes données. Et à tout moment, il faut des sacrifices. Or, le sang de Jésus a déjà tout réglé, il a déjà tout payé. Alors, maintenant, pour le milieu éwé dans la région de Kloto, qui a une fête dénommée Djaouz, les prémices appelées fête de prémices, en fait, prémices qui devaient être offertes d'abord aux divinités. Et je demande aux chrétiens de ce milieu, qu'est-ce qu'il faut faire? Comment il faut prendre cette fête désormais? Quelle vision chrétienne sur cette fête désormais? Puisque avant le premier jour de la fête, les familles préparent des mets. Là n'est pas encore un problème. Mais qu'est-ce que la famille chrétienne peut faire par rapport à cela? Si toute la famille du milieu prépare des mets, c'est-à-dire des nourritures, mets METS, avec les premières récoltes qui sont généralement le maïs, le manioc et l'igname. Et ces aliments sont destinés à être offerts aux divinités et aux esprits des ancêtres en signe de gratitude pour la générosité de la terre. La famille chrétienne, est-ce que la générosité de la terre provient des divinités, de nos divinités, pour que nous allions les remercier en leur offrant les prémices de nos travaux? Est-ce que c'est nos divinités qui font pleuvoir? Est-ce que c'est nos divinités qui font pousser, qui font germer la terre? Est-ce que c'est eux? Est-ce d'eux nous tenons l'existence? Est-ce que d'eux nous tenons le mouvement? Le chrétien, à qui devons-nous tout cela? C'est aux divinités? La question que nous pouvons nous poser. Dans toutes les fêtes traditionnelles, c'est cela. Et c'est une divinité qui nous appelle, qui nous rassemble. Je l'avais dit, il y a beaucoup qui ont témoigné déjà sur la fête de Bagbazan au niveau d'Agou. Où, mais des chrétiens qui sont vaillants, toujours à l'église, apparemment chrétiens, mais dans leur maison, il y a des interdits. Toute la famille ne doit pas manger l'igname, les premières récoltes de l'igname. Même s'ils sont en ville, ils respectent toujours les interdits de cette divinité, hein, qui vient des esprits de leurs ancêtres. Même à Lomé, ils ne doivent pas piler les premières récoltes. Or, ils ont envie de manger. Et les premiers fruits sont tellement doux. Mais on se l'interdit et on ne se fait plaisir qu'après avoir été à cette fête au village et revenu de cette fête, maintenant on peut se permettre de manger les prémices. Au cas celui qui fait le contraire. Et cela pose des problèmes dans nos foyers. Division totale. Madame dit, moi je ne suis pas de votre côté. Monsieur dit, c'est moi le chef. C'est moi qui t'ai marié. Et chez nous, c'est comme cela que ça se fait. Depuis les ancêtres. Vous êtes à Lomé, mais tu ne prépareras pas l'igname tant qu'on n'a pas été, je n'ai pas été à cette fête. Vous voyez tout ce que cela peut entraîner. Et dans notre vie de foi, c'est ces mêmes personnes qui vous disent, mais vous, vous allez à l'église tout le temps. Qu'est-ce que vous tirez comme intérêt? Qu'est-ce que vous récoltez de l'église? Nous, on a été. Et c'est, voilà, on vient de telle famille. Nous sommes de la famille de Monseigneur. Nous sommes de la famille de tel prêtre. Et nous, nous avons été à l'église. Oui, par le passé, tu as été à l'église. Et aujourd'hui, qu'as-tu fait de ton baptême? En respectant les interdits. Et tu dois forcément participer. Parce que tu crains que le pire t'arrive, si jamais, et tu l'imposes à toute ta famille, à ta femme et à tes enfants. Tu l'imposes. Ce n'est pas charitable. Ce n'est pas chrétien. Tu ne dois pas l'imposer. D'accord? Donc, à cette fête, beaucoup y participent. Et puis, les cérémonies rituelles, c'est tout est retourné et tout est autour de Apetofia, comme nous l'avons dit. Hein, cette divinité se retrouve aussi chez les Agous. Et je ne sais pas si la source même, puisque ce fétiche se loge dans les pics d'Agou, dans les montagnes. Et les gens du Cloto, vous savez, Cloto est dans les montagnes, entouré, hein, de montagnes. Je crois que Apetofia, c'est lui qui gouverne toutes ces élévations. Hein, l'élévation. Et dans la Bible, on sait que ce que c'est que la montagne, hein, Ziggurat, le lieu où voilà, Jésus a la transfiguration, vous savez, là où ça y est. Donc, Apetofia prend la place de Dieu dans le Cloto aussi, à Agou. Apetofia, il dit Apetofia, vous savez ce que c'est que Apetofia, hein? Le roi des rois, c'est Jésus-Christ de Nazareth, c'est Dieu qui nous a créés à son image et à sa ressemblance. Apetofia n'a rien créé, mais il a plutôt détruit, hein, en obligeant ses peuples à se détourner de Dieu, à douter de l'amour de Dieu, en leur infligeant des torts, des sorts, en leur lançant des sorts. Donc, vous comprenez bien, il prend la place de Dieu dans ces montagnes en disant, je suis votre divinité, c'est vos parents même, vos aïeux même, qui m'ont sollicité à veiller sur vous, à vous protéger. Or, les divinités ne peuvent jamais profiter et protéger. L'Esprit Saint est notre protecteur. L'Esprit Saint est notre bouclier. Celui qui lui fait confiance, il est sauvé. Il comprend son origine et il sait là où il va. Il n'est pas un perdu. Apetofia ne peut pas prendre la place de Dieu, cette divinité de ce milieu. Et suivra maintenant les danses, musique et musique traditionnelle. Et je l'avais déjà dit, après les rituels, la fête se poursuit avec des danses traditionnelles. Et vous convenez avec moi, vous êtes d'accord avec moi, vous tous, que dans ces fêtes, dans ces danses et chants traditionnels, rien n'est voué à Dieu. Tout est l'attribut, tout est attribué aux divinités. Or, rien ne leur appartient. Rien ne leur appartient. Ces chants sont dévoués, sont voués plutôt aux divinités, font la louange des divinités, au lieu d'être la louange de Dieu, l'adoration de Dieu, créateur du ciel et de la terre, puisque ils ont pris la place de Dieu, et comme Satan l'a fait, hein, en face de Jésus-Christ, lors de la tentation au désert. C'est toujours pareil. Et Jésus est venu, il est le chemin, la vérité et la vie. Il nous a montré le chemin sûr à nous de continuer. Alors, les participants à cette fête, c'est ce que les Blancs ou bien les historiens, hein, ceux qui ont été à l'école des Occidentaux, et aussi, eux étant dans le milieu, peuvent vous dire non, ce n'est pas seulement par rapport aux dents, les danses, les chants ne sont pas seulement culturels, mais ils appellent tout fête culturelle. Non, c'est faux. Ici, de mettre la différence entre cultuel, ce qui est cultuel et ce qui est culturel. Mais les deux s'entremêlent, sont tellement liés à tel point qu'on ne fait pas la différence. C'est difficile de les démêler. Difficile de démêler le culturel du cultuel. Bien. Et partage des mets, et c'est souvent festif. Donc, on appelle ça échange culturel. Non, ce n'est pas l'échange culturel, c'est échange cultuel. Un culte voué à une divinité. Est-ce que le chrétien peut participer à ces fêtes? Est-ce que le chrétien doit toujours observer les interdits venant de la famille de ce milieu? Vous avez l'antenne bientôt. Lorsque je finirai en langue vernaculaire, vous allez prendre la parole, les gens du milieu de, les gens de ce milieu, peut-être. Vous pouvez mieux décrire cette fête comme les gens d'Agou l'ont fait. Je crois que les gens du milieu, particulièrement, qui sont soit Palimé, Dain, tous là, Pélé, vous tous, vous pouvez participer à cette émission bientôt. Donc, ceux de Lomé aussi, hein, qui sont devenus citadins aussi, et vous y êtes invités. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, míeda akpe na Mawu gbɔgbɔ kɔkɔe eye ne le yiƒe dɔ dzi. Menye mía amegbetɔ nuvɔ̃wɔla ye ƒe dɔ ye o. Ye ŋutɔe le wɔ yiƒe dɔ. Akpedada ne yi nɛ. Míedzo le azã ɖeka ɖe dzi yi ne nye gbagbazã le Agu nutoa me. Míeva ɖo Dzawuzã yi ne ƒona ƒu nutoameviwo katã wònye woƒe tɔgbezã ye eye azã ma womate ŋu aɖui ne womeɖu ne womewɔ nene ƒe kɔnu kɔnu yenye wowɔna eye kɔnu ma mea Mawu tɔ Mawu vi kpakple Mawu gbɔgbɔ ƒe nya ɖeke ŋutɔ mele fi ma o. Womeyɔna ye be ŋkɔ ɖeke o, menye be nya ye o. Ke ma vedu ye woyɔ be aƒetɔ fia eye nenɔnɔ eto me eto be tame avetiɔ me eye míeƒo ƒo geɖe ku ɖe vedua ŋuti ye mía tɔgbuiwo fɔ le ave me le atituwo me wokpɔ atitu wòwɔ wòkpɔ leke wòdzɔ atu ɖo wobe a yewo tɔgbuiwo va dze yewo eye woasa avɔ na logo. Logo sugbɔ le avetame eye woabe fiɔ ye nye agẽ. Ƒoƒo geɖe va yi na mi. Agẽ ma ne nyɔnua ela te ma bu tɔgbi o. Agẽ ma ne nyɔnua ɖo ale ŋɖe dzi tso ƒome katã gbɔ ebe yeanɔ anyi ɖe ƒomea dzi ela te na tɔgbiwo la bu ye mi la dzi to nukaƒe nuwɔƒe ave me mi la dzi mi la tsɔ afɔ adzi mi la va tsɔ gbɔgbɔ me be agbenɔnɔ adzi ayi nukaƒe abiɔ gbɔgbɔ vovovoawo eye woato na mi be a yewoƒe ƒetɔ ya ɖeke ye ebu mia tɔ be ŋkume le o ne miakpɔe abe miakpɔe le fi ye nyawo nyawoa ne le zɔ la wotsɔna gbɔgbɔ dzi na ame ye wotsɔna gbɔgbɔ adzi ame kaka wola vɛ kpɔe ye wola kpɔ ame la viɔ le ati gã ŋuti tɔgbuiwoa ela viɔ le ati gã ŋuti ade megbe atia ati gã le avetu gã me le to tame fa ade megbe avea ŋkeke nana ɖewoa agẽ bui le ave me agẽ ma be ye nye miaƒe aƒetɔ be ye kpatse ɖe miaƒe agbe dzi eye miamewo be mitrɔ dzime miawo hã mikplɔe ɖo hele kɔnyi nɛ wònye be nutoametɔwo hã nenema wòle le afi sia fia wotsã be yewobe nuɖuɖu gbãtɔ agblemenukuawoa be woawoe na tsi dza na yewo alakpa mi le mía ɖokuiwo bleme míabe nusese mawoa agẽ yi ne bu tɔgbuiwo ne wòate dze agbagba ne wòava subɔ yi ne wòasubɔ ƒomea katã ela bu yiwo la wɔ kɔnu hafi akplɔe gbɔ va aƒe hafi wòaɖo wòakpɔ ŋku aƒo ne menɔ ama ƒo ŋƒo edona kalu be amea ye dzɔgbevɔ̃etɔa mía tɔwo nye kristotɔ kristotɔ woawo he le nuwɔƒe anyi tsɔ wu ame yiwo ŋutɔ ne le eme vɔa me yiwo ne nye kristotɔ wa katolike gbevitɔ wodzo ɖe me wodzo ɖe me woto fia woto ɖe fia atsɔ nɔviwo ava de asi na hunɔwoa atsɔe ade asi na ave gbɔgbɔ atsɔe ade asi na agẽwo eye woado kalo ba nu ne amea ame ma ƒo ƒu kaka la ku gbɔgbɔ mawo eye mía tɔgbuiwo be wole subɔsubɔ ye wotsɔe gblẽ da ɖe míaƒe aƒe me mía viawoa míva tsi mí mi trɔ dzime vɔa edziedzi azã mɔ mí yina ye le ƒomewo mea meyina na tsi dzana o meyina na ye agblemenuku wɔna o agblemenuku gbãtɔa wobe woatsɔe atsɔ nɛ woɖo la atsɔ sa vɔ nɛ veduawo aɖu gbã ne zo blame ɖe be ɖu nu ma dze ŋkɔa ke ma adɔme la ɖui dɔme la ɖui vɔ̃ɖivɔ̃ɖitɔ kɔdzi ma te de o enyawo suna gbɔ ku ɖe eŋuti enyo na mi be miasubɔ Mawu ma tɔnye kristotɔwo miasubɔ Mawu ma mianyi kɔ ne Mawu ma ye na azã dze azã dzia miayia mama geɖe le ƒomewo me elabena ŋutsua bena yewo gbɔ nenema ye yewo le tsɔtsi nyia dzidzi vɔ ya yi le tsɔtsi nyi hafi wova dzi ya ƒe nene le o srɔ̃nye ya nyɔnu ya be ƒe nene le asi o mele tsɔtsi nyi wo hafi wova dzi wɔ ya meva kpɔ tsɔ ɖe mia gbɔ mele nenɔ nenema wòle ma menye vedu be ŋɖeke yo woɖo la va do dza woawu dzawo zã woɖo la do dza eteɖuɖu le enua eviwo dro mo eteɖuɖu le dro srɔ̃wo womaɖu te le aƒewò me togbɔ be le leloa me megba le kɔ mele wo gbodome ɖe o vɔa le ekɔme le kpɔtɔ le nyi vɔ be le tsɔtsi nyi donc le ɖoe ɖe ame sia ame nu menye lɔlɔe mɔ ɖe le zi ɖe viwo dzi le zi ɖe srɔ̃wo dzi be nene be azã yewo gbɔ nenema le ma ne woɖu azã vɔ ne yi azã ma me gbɔ va vɔa hafi woato fufu ne ya mi hafi woaɖa te kɔ ne ya ɖu. Hafi woatɔ koliko ne ya ɖu vɔ. Ŋutilã ya Mawu wɔe be míaɖu nu sia nu. Ŋutilã ya le dzro nuɖuɖu ne míate ma anɔ nyuie ɖe asubɔ míawo míaƒe gbɔgbɔ ne wòadze eme ɛɛ ami ne wòakɔ ɖe nu ne míate subɔ Mawua. Wò ŋutɔ le do vevesese na ɖokuiwò ɖe nu ye tɔgbuiwo tsɔ da ɖi na ne wò ta. Donc azã mɔ kpata ɛɛ meƒoƒo geɖe ku ɖe eŋuti va yi vɔ. Emetsonuwo lolo. Mawu be kɔnyinyia mí gblẽe da ɖi hele tɔgbui be kɔnyi gasiagame eye ame ɖewo be menye Kri eɖe fu Mawu wɔ mí, ena mí vovo tso gbeɖegbe ke. Ɛ̃, ena mí ɖokuisinɔnɔ, ena mí be míawɔ tiatia. Vɔ mia tɔgbui tɔgbui ŋuseseawoa ɖeke mana le atsã ɖeke o eye wogblɔa ye la wɔ. Ne mewɔe oa, eku ke la ku. Ɔ, miame Mawua ne dze agɔ ne tsã ne tsɔ etsɔ kena. Menye hɔ̃vie wònye o. Lɔlɔ̃ ƒe Mawu wònye ta. Tsɔtsɔke ƒe Mawu wònye. Ekaƒo nɔmba ele mia gbɔ. Mebe egbea egamea ele mia gbɔ miagblɔ mia tɔ. Ale yie wowɔnɛ le miame nutoa me ɖoa. Eye woŋlɔ da ɖi megblɔ ne mia ya ye ma. Eyo miwo ŋutɔ minɔ wo dome. Minya ale wònɔna ɖo. Akpa wawlawo ele eye miva trɔ dzime fifia minya be o yewobu mɔ tsã abe Augustino kɔkɔe nenea. Tsã la ye nɔ viviti me kplɔ nu maɖinuwo ɖo. Egbea miva nye sɔa kaƒɔnɔba le mia gbɔ. Miawoe la ɖe nu ɣaɣla yewo. Womete ŋlɔ tsɔ ɖo ɖa le emɔ ya dzi oa ye mete ŋtsã mete xlẽ ɖo me na mi oa miatrɔ ɖewo ɖe go ne eye wo nenye egba nye egba ɖe fu tsɔ wu yi megblɔa mia miagblɔe na mi ne míwo tsã míasrɔ̃ nu tso eme eye ame yiwo ne le to dzia ame yiwo ne gba le ɖi kema woadze agbagba woaɖe asi kpɔ nu mawo. Vɔ̃ɖitɔa ye nye be Kristotɔ gbogbo ɖewo be yewo gba nye amegã xoxo le yewobe aƒea me. Togbɔ be ne yewo gba le lua me tsã, yewo gba nye amegã xoxo le aƒea me ɖa. Nuɖekpekpe yewobe ŋkume wokpɔna. Donc aleke woɖina ame ɖewo le etrɔ̃subɔsubɔ mea, ye kpoe woawo ɖo la yɔ, vɔ wobe yewo nye Kristotɔ. Le communion xɔm, vɔa ne nuɖe dzɔ le aƒea, ame ɖiɖi yewo, yewoawoe wola yɔ dzɔgbevɔ̃etɔ. Wobe ame ɖe dze agɔ le aƒe hã, bon, wola yɔ tɔgbuiwo, eya madamadae, eye la tso kodzo ma. Kristotɔ le nanyi le tso kodzo ɖe trɔ̃subɔlawo dome, eɖo abe yi tso ƒome ma me, mate ma wɔe o ɖe. Ao, Biblia be nufiafia eto vo na edekɔnu, eto vo na aƒeme be nuseseawo, etsi te ɖe ŋuti blibo, akpa sagae, mate ma nanyi o vɔa dzɔgbevɔ̃etɔa, Kristotɔ gbogbotɔ gbea wole nanyi ɖe numɔwo gbɔ, wola kɔ aha ɖe, wola kɔ tsi ɖe anyi, wola biɔ gbe ŋɔliwo, wola biɔ gbe tɔgbuiwo hafie ne woawɔ nu yi woawɔa woawɔ. Woatso enya na amewo le woabe nuseseawo nu, le woabe nuseseawo nu. Vedu yiwo ne le wo gbɔa, yewo subɔna Kristotɔ la vɛ tso nya na amewo ɖe yewobe nuseseawo nu eɖe fu. Kaƒo nɔba le mia gbɔ. Gamea le mia si gbogbo ɖe. Ne abe ale ye tɔnye aguawo wɔe nenea, miwo hã miaɖo me. Vɔ ne miemete ɖo me oa, ke woama ye dzi kpakple anexɔ, ekpe, ekpe sɔsɔ, epe, ekpe. Merci. Mexɔe se be, mexɔe se be nyitsɔ yawa, mexɔe se be nyitsɔ yawa, mexɔe se be nyitsɔ yawa míanɔ, eh, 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 ye míewɔe va yi vɔa míeva tsɔ tanya ɖe tso me nyitsɔ ya va yi. Ye mi vɔvɔ̃ be nya ne azexe kple kpɔtɔeawo mígblɔe kpui ne mígbatrɔ va azã be nya dzi. Ɛɛ mía tɔ ɖewo, mía Kristotɔ ɖewo tɔ nu dede nya ya me ŋtsɔ ma hafi gamea va lili mí míekpa. Ekema míagbanɔ to dzi. Me gasese nɔ be woatrɔ yɔ faa. Ame yawo kaƒo nɔmba mi nye 99 45 46 00. 99 45 46 00. Alo 93 77 50 50. 93 77 50 50. Alo. 93 93 97 00. Mi sugbɔ le to dzi. Ame ɖewo le dɔme wozãna écouteur. Ame ɖewo le duta Amerika. Ame ɖewo le Europa me. Eye mi gblɔna dzi be yewoadze agbagba la ɖo kame vɔ mi mi te ɖo nɔ. Mi va tana tsi miabe enyawo ɖe emɔnyea dzi. Egbea me ka be gamea vi ɖe le. Ne nutete lia miaɖo kame na mi. Allo. Allo. Egbe tegbe amen. Akpe. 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 Mawu ye. Akpe. Akpe kaka. Akpe. Allo. Allo. Mía nɔvi ɖe le kame. Apostolo Paulo le gblɔ na mi be naneke mate ŋu aɖe mi ɖa le Mawu ƒe lɔlɔ̃ la gbɔ. Ebe dɔwuamea, tsikɔwuamea, ahedada, eyometsitsia, ao. Míazɔ mɔ ma. Amewo dze ŋgɔ dze ŋgɔ na mí, Kristotɔwo dze ŋgɔ na mí. Míawo tsã míaʋli ʋiʋli nyuie la. Mefa o. Ɛɛ, ɛɛ, ena nyo be míawɔ nu be míadze Mawu nu bena míadze amewo nu. Amewoa, mía dzilawo hã le eme, míaƒe ƒometɔwo le eme. Ɛɛ, ne ebe ɛ̃a, gblɔ be ɛ̃. Ne ebe oa, gblɔ be o. Kpɔtɔea, etso gbɔgbɔ vɔ̃ gbɔ. Ame ɖeke mate tutu o kakakaka. Le gbetsi gbe le nunya koa, ame ɖeke magbe te tu ƒometɔwo manɔ yome ne woatutu kakaka. Nu yi medzi be yeawɔ oa la wɔ. Ao. Nu sia nua ŋutɔ wòe la wɔ tiatia. Tiatia ye. Ne ame ɖeke ŋgbanɔ tsɔ nya ɖe amewo ŋuti, yeƒe dzilawo ŋuti be yeƒe dzilawoe ɖoe na ye, yeƒe dzilawoe na ye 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 dze nu ya me. Ao. Eye Kristotɔ ame yiwo be yewonye Kristotɔa, wova tsɔ ŋkɔ nɛ be alo me Mawu ŋutɔe bena no no bu tɔ kudo nɔ ma. Ne tɔ ku nɔ be va subɔ trɔ̃ yi subɔ yi lea, la dzo adze la tsi adze adze tɔa la kplɔ wo ɖo abena Mawu bena ne wobu ame tɔ kple ame nɔa. Nenema yea? Donc akpe na miabe todzinɔnɔ. Kaƒo nɔba mína mi vɔ. Miatsɔ va miaɖo kame. Alo eme kɔ be tɔnye aguawa emi nɔ kame sugbɔ eye mi miete ɣe na mi, miete ali lɔ na mi. Tɔnye klotoawa miwo mi me gba le eme o ya alo mi se egɔme nyuiea alo ha wo keke me ma. Ewlɔ agua kɔa aguawo kɔa wo kabe klotɔwo kpata ŋkɔ vovo ko mi nɛ. Eɖoa le wo gbɔa aƒetɔ fiɛ kpatsɛ le wo kpata wo dodomea peut-être mi se gɔme nyuie. Ɛɛ ne mi ma aƒo ka wa ke wa nye me nya o. Mia yi edzi kpakple anexɔ egɛa wa. Allo. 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 Bonsoir. Nous kafu Yesu Christo. Eh. Fo Celestin. Ne yɔ tso kpali ma hã, nya tso fo le Celestin akpe. Akpe lo. Mi le mía ŋkɔ se nyuie ɖe le kpalia mea? Mi le mía ŋkɔ se nyuie ɖe le kpalia mea? Ah, eya le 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 kame lo. Ne le aƒoƒo na fada kema ne mi kpa wɔna ya vɔ le aƒoƒo nɛ. Alo le be aƒoƒo le wɔna me le be agblɔ nya ɖe ku ɖe nya ya mi gblɔ ŋutia. Enyo va faa, ne va faa. Ee. Ah, maɖo ɖo ɖa hanɔƒe yi lelea ɖe. Fada be hanɔƒe yi lelea. Maɖo ɖo ɖa fima. La ƒoƒu kpakple fadawo le fima. Wola kpe ɖe ŋuti o. Wola kpe ɖe ŋuti o. To ma mea, la kpɔ hayahaya koe. Hanɔƒe katolik katolik tsɔtsi yi ke le yina koa, alo ne megba yinɔ tsã fi yi le negbe tsɔ le gbɔ kpɔa, dze agbagba le ado afɔ na wo akpɔ fadawo le fima. Wola kpɔ ɖoŋtsi nɔ. Ɛɛ, akpe meli o. Mawu neve nu, Mawu nedo ŋusẽ mía nɔvia, Mawu nekpe ɖe ŋuti blibo. Ɛɛ, alo akpe. Tegbetegbe amen. Akpe meli o loo. Aha. Ok. Ah, nye ne dzɔ ɖe dzi ne dzɔ ɖe dzi nya mexɔe se be xevi mɔ kpata wova be woava kafu Mawu kpakple mi ye. Nene nya ma tsɔe ma. Nye mele dza wɔ reaction. Xevi mɔ kpata wova be woava kafu Mawu kpakple mi ye. Eh, gbɔgbɔwoa ne ga me ye wole ɖɔtɔwo le misa me le nua mea misa ɖena fu na Satana le gbegbe. Ye na metrɔ ne Kristotɔ ɖe sia ɖe be ne dzagba ne wòalé be na misa vɔsa. Eye fi wole yɔ Yesu Kristo ŋkɔ le gbɔgbɔwo hona. Ne hoa la to megblɔ be ela to ame me. Ela tsɔ ame le mia dome. Gbɔgbɔ makɔmakɔwoa ne wohoa wola wɔ tukaɖa to ame me. Wola to elãwo dzi faa. Vɔa ne nu yi subɔm míelea, míeka ɖe edzi be ame ma ye subɔm míele, míele gbɔa, ee, me, yevuwo gblɔna be nuɖewo mava distraire mí o. Míadze agbagba nuɖewo ŋgba va nɔ distraire mí o. Seta dzi mí metsɔ ɖe le eme o. Xevi ko wònye ko mítsɔ. Nu yi wɔm míelea, ye dzi ko ye míele. Yesu ŋutɔe le yibe dɔ wɔm. Ye ŋutɔe nya nu yi wɔm wòlea. Ne eɖo ame me ye o, eɖo xevi me ye o, eɖo nu ya me ʋuduʋudua, e, e, nu ke míele wɔm, mía focus ɖe edzi. Dzika matso mí o. Nu yi gbe nu yi gbe fada lia fada nenɔ yibe nenɔ yibe nua nenɔ yibe subɔsubɔ dzi nenɔ yibe gbedodoɖa dzi. Eme eme kawo. Nye ŋgblɔ be nye mi ma ɖe nya me kpakple Satan o. Manɔ nya me ɖem kpakple o. Eɖoa mi kple ame aɖe le ƒoƒo. Xɔlae le ƒoƒo. Le kpɔɖeŋu me le kɔvie me gblɔnɛ edziedzi lo. Kristotɔwo do hawo vɛ bɔ kpui. Yi le misa gãgã ma mea. Gayime ye fadawo le misa vɔsa wɔm fiye Maria lea, evia Yesu Kristo le fima. Misa vɔsa gayime tututue fadawo wo le vlu asi ɖo vɔsanua dzi eh, ne wòakpɔ ne wòatrɔ zu Yesu Kristo be ŋutilã, yibe ʋu, yibe waya ne wòazu Yesu Kristo be ʋua, game tutututua, Satana le tukaɖa dzi le adã wɔm. Aɖe ame gbogbo hahoa keke me ŋku ŋkuvi ɖa, atrɔe ɖo ɖa eɣe me. Eɣe anɔ tukaɖa wɔm, eɣe anɔ ʋu ƒom, eye woabe wole kpɔ Maria le ɣe me le gaƒoƒo ma dzi tutututu. Ele be. Mía Kristotɔwoa, mía katã míakpɔ nyuiɖe, míanɔ ŋudzɔ. Ga yi me tutu wole vɔsa, vɔsa nu ma, vɔsa, vɔsa, vɔsa gã ma, mlima vɔsa ma, Maria mate nɔ ɣe me gã me o ɖe. Eye amewo katã me ŋkuvi adzo ɖo ɖa, aɖo ɖa ɣe me o ɖe. Mele possible o ɖe. Nye menya be ne mesɔ ɖo ŋuti ɖoa, meka dzi be la ƒo ƒo na ame geɖewo. Mía, nu yi wɔm mílea, míanɔ edzi, míanya be Yesu Kristo le eme kpakple mí, eye míanya be Satana e, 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 edze aye, ebaɖa, e, e, nugblẽgae ala te ɖe mí ɖa le nu vevea gbɔ loo. Mele veve ɖe o. Vɔsa, vɔsa ye. Míle edzi ye. Dzika, dzika matso ame ɖe o. Ne be fada, megblɔe va yi tsɔ gbɔgbɔ ɖe be fada ŋutɔe dzo le ƒoƒo kutɔ mawa. Megblɔ na mi be Kristotɔ míenye hafi wotsɔ mí mízu fada na mi. Ame sia ame le ʋliʋli ye. Eye le kaka apɔstolowo be game ke Yesu Kristo va kpɔ apɔstolowo be nuwɔna kakaka be yɔ. Miɔ ame li kple mi, mele ƒom ƒo kple mi, mele mia ŋuti, metia mi. Mia, mi, kaka na kaka me ye mia, mia, miate se nu yewo gɔme o. Jusqu'à quand vais-je vous supporter? Jésus a dit ça aux apôtres. Donc, nu ke apɔstolowo kekeakea ye Yuda ye koe de Yesu asi. Wo ŋutɔ ɖeɖe dome wotɔ tukaɖa dzi. Game Yesu be yina kukugbea, woawoe wole ɖe dzo le gbɔgblɔm me ke la nye gbãtɔ. Yesu Kristo trɔ ɖe wo gbɔ be, ame yi ne be yeanye gbãtɔ la, nenye miwo katã be subɔla. Amen. Apɔstolowoe mɔ, eke la va nye mia fada yewo gba o. Agbagba dze míele lo. Ne ame ɖe be yeakpɔ mía tɔ awɔa, ye ŋutɔa agbea me la sesẽ nɛ. Ame sia ame neʋli. Ne ame ɖe be yeakpɔ fada ɖe tɔ la wɔa, agbea me la sesẽ nɛ lo. Míadze ŋkɔ. Akpe akpe na Nicola ɖe ha yɔ ŋuti. Nye menya be nɔvia ɖe le ka mo. Ka nye mía nɔ ƒe enya me ɖo ŋuti nɛ. Egbea míetsɔ míawo tatsi ka da ɖe lekea? Ɖe míeɣla nɛ hafi loo alo nukae dzɔdzɔm o? Mexɔe se be miele to dzi. Mexɔe se be miaɖo kame zã ɖe ya. Gaƒoƒo aɖe gba le mia, gaƒoƒo gbogbo ɖe le mía si. Ɛɛ, mía nɔ be biabia menye biabia baɖa ye, biabia nyuietɔ ye. Ɛɛ, vɔa me kabakaba medze nɛ ɖo ɖe. Meka dzi be miese gɔme nam. Ɛɛ, Apostolo Paulo be ʋiʋli nyuie la meʋli, mewu nye mɔzɔzɔ la nu. Ame sia ame la ʋlie. Ɛɛ, mí kpata kpata kpe kpata kpata kpe xɔ gbɔgbɔ kɔkɔea. Ame sia ame xɔ gbɔgbɔ kɔkɔe minya ya na edɔ dasi tɔxɛ wɔwɔ. Alo oui. Tegbe tegbe amen. Akpe. Ame ɖewo anɔ vɔvɔ̃m be ne yewomeyɔ be ŋkɔ oa, bon, mehiã kokoko be míayɔ ŋkɔ lo. Ame ɖe la, ame ɖewo la te yɔe faa, ame ɖewo mate yɔe faa, tukaɖa meli o lo. Conseil ya koe be mi gba kplɔ wo ɖo. Mi nya be meye ma wɔm wole o. Meye nye nyuietɔ. Wo ŋutɔwoe le subɔ Mawua. Afɔ ɖeka le tɔ, afɔ ɖeka le go. Eme tso nuwo. Nene Yesu gblɔe na mi yometitie. Woawo le axɔe si be yometitie ne. Yesu tsa le wo kpɔ me nu ka wɔm le. Leke Yesu Kristo ya le tsɔ wo ɖo? Leke nye ya mele dza tsɔ nene ƒe amewo ɖo? Ame yi kpɔm mele gbe sia gbe le ŋkunye me le aƒe me. Ye be le nene be nɔnɔmea, Yesu ya kpɔtɔ le lɔ̃ ye be nya gbɔ. Yesu ya kpɔtɔ le xɔm. Fifia nye ya be medze si nua ɖe, menya, menya nu yi wònye ɖe, le ye matsɔe ɖo. Le ko me, ye ma megblɔ be nye ya nyemakplɔ wo ɖo o ɖe. Vɔ womezu ketɔ nam o, womenye futɔ nye tsã o. Vɔa nye mate kplɔ wo ɖo o. Wo tɔa tsã manye nukikli nam o. Elabena nukiklia ŋutɔ kekeakea edzɔ le Yesu ƒe game. Be ame yi be nya gbɔ wòlɔ̃na, elɔ̃na wo kpata be nya gbɔ apɔstolowoa, eye amewoa dometɔ ɖekae dea asi. Egbea ne mekpɔ nu ɖe le nɔvinye Kristotɔ gbɔ, anye nukikli nama? Ao, manye nukikli nam o. Nenema mate ɖo ŋutie ma. Alo meka mi o, nye ŋutɔ tɔnyea makpɔ egbɔ loo. Alo, tegbetegbe amen. Míakpe. Gayime wole misa vɔsa wɔm lo, megɔme nyi bena gayime tutututu wole consécration, menyi bena gaƒoƒo buwo lo. Game tutu koe. Mía mi mekpɔna yame tsɔ. Ne mikpɔ fada wa nu yiwo mi le ye kpɔm mi le. Mía mi tona tsã kabe mía mekpɔ ayame o. Nya ye ma. Evɔ mi ɖo la nya parce que vɔsakpea ye mía kpata mía me ŋku ɖo la trɔ ɖe afi ma. Vɔ mi be mi le dzi nukunua, mi dzo va yi le kpɔ ɣe me. Ɔ Mawu nya gblɔ da ɖi ne mi bena gaƒoƒoa la de ɣe ŋutɔ tsã la ɖu woe. Enudzɔdzɔ gãgãwo la dzɔ be menyi ye ye o lo. Misa vɔsa fi mía nye me ŋkuvi le afima ko ŋkuvia le. Ye me tsɔ le ɖo fada be nya ŋuti be be fada azexea va yi be da ƒa. Nu yi wɔn lea nenɔ eɖoa ye be vɔsa yi wɔn lea gbea do le ɖa ele ʋuʋu satana. Satana la tɔ tukaɖa dzi. Ŋgba distraire o, ŋgba tsakae o. Nu yi wɔn lea ne focus ɖe edzi lo. Akpe. Edzɔ dzi na nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, mía ame yiwo ne be míenye Kristotɔ ɖe, ele vevi ɖe bena ɖe míŋgba kpɔ nu yi wɔm ame le, ame ɖe wɔ nye ŋutɔ tɔnye, nye makplɔ wo ɖo lo, nya tɔnye ye ma, nye makplɔ wo ɖo. Eɖo ame nya be yi wɔm le ame ye nye nyuietɔ. Alo tegbetegbe amen. Faa, míela xɔe. Akpe kaka. Míanɔ akpe na ɖaseɖiɖia wa. Nenea wa enyo akpe lo. Merci. Allô? Oui. Tegbetegbe amen. Vɔa ŋutsua va nam woma be maɖi. Esi wòhiã be mayi ma. Enyo akpe mía mía ma maɖo ŋuti nɔ. E, mía nɔvia be ɖoŋtsia ye ko dzi be e, nyawa ne manɔ anyi ɖe edzi fifia mi ma kpa. Enyawo sugbɔ le fi ma. Magblɔ nɛ be nebiɔ nyawoa hanɔƒea be fada. Ne fada ne va nɛ ɖoŋtsi loo. E, wɔna ɖewo míwɔ va yi ku ɖe nuwo ŋuti va yi vɔ fifia wa, mí magbate trɔ va edzi o. E, akpe. Eye míanɔ yi ne wɔ ɖaseɖiɖi zã ɖe ya ku ɖe evia ŋuti. Meɖe kuku todzinɔlawo katã. E, menye be woatsɔ yewoado gbe ɖa ɖe ɖevia ta koe o. Eye mía ŋutɔ ku mía nɔ wɔ na mí wònyo na mía. Ye agblɔ ge mele na mi. Ne ɖevia, ɖevi vi fɛ̃ koa ɖe, ne gbe, mi gbe dzi koa ɖe, midze agbagba miadzi ŋkeke kaba ɖe, miana woale mawutsi nɛ. Mina woale mawutsi na mia veviawo. Mina woade Trinita kɔkɔe ƒe dzesi le woaƒe ŋutilã kple luʋɔ me zi ɖeka. Mina yewo be woamarke, woamaki mavɔ yi mavɔ me. Nunana gbãdzo be nye Mawu tsɔ na mí magbaxɔe le ame ɖeke si gbeɖe o. Meka ɖe míaƒe nu vɔ̃ o. Mele eya gblɔm elabena hadzinɔ gbogbotɔwo ne ekpa misa fifia kɔ aƒu du kplɔ ɖo, Fada, Fada, yra vinyea nam, do gbe ɖa ɖe vinyea ta. Ekpa via ɖe megbe. Enu gbãtɔe mebiɔna bena ɖe le wɔ le le ŋke wòle be mado gbe ɖa ɖe ta ma, ŋke le do wɔ ma. Wola be ele fa vi zã dome bobobo. E, ele wɔ eya, ele di vo, ele wɔ eya. Amewo be leke, amewo be leke ye ta ye bena ado gbe na be ao. Le le Mawu tsi nɛa, le na wo le Mawu tsi nɛa. Gbogbo am nyɔnuwo kpata ne na ye lo. O le na wo le Mawu tsi na viwoa. Ela be ao. Nuke wɔ etɔa be ao vɔa yewo kuya me du yewo le yewo mele du yewo mele teƒe ɖeka o. Woa kpata nene etɔa be ao be ye ŋutɔ ne tsi ne wòatsa na wɔ tsatsia. Vɔ ɖevia wɔa le ɖua ya le gbɔgbɔ vɔ̃ si me zã kple kele. Nye me dza ƒoƒo sugbɔ. Akpe na mía dzilawo be wowɔe kaba wona bena míezu Mawu be viwo, mí menye Mawu be nuwɔwɔ o. Kaba míezu Mawu be viwo. Ɖo ame gblɔnɛ dzidzi be ati, agbetɔ, anyigba, elã, nu sia nu nye Mawu ƒe nuwɔwɔ. Vɔ ne womele Mawu tsi na wò oa, menye Mawu ƒe vi o. Akpe na mía dzila yawo, wose gɔme nyuie eye wozɔ do be ɖevi vi fẽ koa, woxɔ mí ɖa le Abosam si me. Yi me ye wona be mítrɔ zu Mawu ƒe viwo. Aglotunya ye wònye. Aglotunya vavã ye wònye na mí. Ye míesɔ zɔ do va yi mea? Akpe na mia dzila yiwo nese gɔme nyuie. Amewo mele gɔme sem oa, midze agbagba ne miana woale Mawu tsi na miaƒe viwo kaba. Akpe. Menya be, menya be xɔse gbãdowluiwɔwɔwo flu tagbɔ na ame geɖeawo. Xɔse gbãdotɔwo flu tagbɔ na ame geɖeawo ye wowɔe bena wobe ɖevia ŋutɔ netsi nenɔ nunya. Ne woale Mawu tsi nɛ vɔ ye midzo le aya, ɖeviwo le aya ɖum le gbɔgbɔ vɔ̃ si me. Ŋkatsi woate gblɔ nenema. Trɔ̃subɔlawo gbɔa ɖevia mekpɔ tsi oa, wolé koklo ɖe alɔme nɛ wòatru kɔ na kokloa. Woadzi gatingo ade alɔme nɛ wòanɔ ƒoƒom anɔ anyi. Wota do, wosa dovɔ ɖe ali nɛ. Eke la va nye mia Kristotɔwo. Me kae mi de megbe o? Nuka dzie mi xɔ se? Ɛɛ, afɔ ɖeka le tɔ, afɔ ɖeka le go. Ye be nya ye. Eme ka dzi mi va ɖo kpe sɔsɔ be nya dzia mi la se gɔme. Ɖeke woawɔ dekɔnuwo, woatsɔ veduwo, sakuma kple kpɔtɔewo, vedu mɔwo kpata, akɔlɛwo kpata wo la tsɔ wo vɔ. Emegbea efiɔ la vɛ dɔ misa. Ɛɛ, la vɛ dɔ misa. E, tsakatsaka ma wɔe be e, wobe mia Katolikitɔwoa mi e, wola trɔ ɖe dzɔtɔ na vi. E, mi vɛ wɔ axometɔa, ne mi wɔ axometɔa miakplɔ ɖevia va keŋ gbɔe woawɔ baptême nɛ. Ɛɛ tsakatsaka ma mi le kaka na fifi ye na wɔna ye agbɔgbɔ kɔkɔe ɖe ɖe anyi be míate nɔ nu geɖe gɔme se. Tɔnyewo, fika nuka dzi míele o? Nukae la te xɔ na mí o? Gbedodoɖa gbɔlo mate ŋui o. Mawu tsi lele na ɖeviawo. Ɛɛ ɛɛ ɖeviawo mebiɔ mi be mi ne de yewo sukulu hafi mi de nɔ sukulu o ɖe. Ɖeviawo mebiɔ na mi o ɖe. Nenema ke ɖeviawo mabiɔ mi be mi ne le Mawu tsi na yewo hafi mia le Mawu tsi nɔ le ɖevi me o ɖe. Womatsi anɔ nunya keŋ gbɔ o ɖe. Ne mi nenɔ anu tsi nɔ nunya hafi ne woatɔ sukulu dzie. Enye me tona na amewo be ne nyea ɖe mati mawɔ tiatia be mayi sukulua, nye mayi sukulu alo université ma commencer tsoe. Nye me dza xɔ CP1, CP2, nuka ma va wɔ? Ne nye ŋutɔ matsi anɔ nunya awɔ tiatia yi sukulua, université zi ɖekae. Alo mi mekpɔe nena? Dzilawo, midze agbagba la, mikplɔ miaƒe viwo ale mawutsi nɔ. Eva ti kɔ gasiaga nɔ misa kpa fada do gbe ɖa ɖe via ta na, do gbe ɖa ɖe via ta na, leke leke le le mawutsi nɛa? Ao be miŋkpɔ le mawutsi nɛ o. Ehe, nya kawoe ma? Gakpe wɔna be mile to dzi. E, wɔna ya ŋutɔ wɔna be egbe ba zã ebe nua ya aguawoa ame ɖeka tete meyɔ o lo, ebe agu ao. Ekloto gã ma alo womenɔ to dzi o, woso zo. Peut-être woso zo. Woso zo. Woso zo le kpalia me ɖo mahi. Ewɔna be souvent Radio Maria le kpali mea, fada yi ne kpɔna wo dzi wodze agbagba be wɔna ya me me womeɖena ɖeka le ŋuti o. Mexɔe se kokoko be womenɔ to dzi o ye. Nenema nene wa. Amewo ne le lɔa me ya ɖe, mi mete yɔ kakakaka wɔna ya kpa. Kema ŋtsɔa ne Mawu ɖe mɔa gamea yi mi vɔ. Ne Mawu ɖe mɔa ame ɖeka le kamea, míaxɔ ame ɖeka ma. Tegbe tegbe amen. Wola na wò le misa megbe, be le misa le wɔna ya megbe. Ah, be mele. Nɔviwo míeda akpe na miaƒe to dzi nɔnɔ. Eh, gbɔgbɔ kɔkɔe le yiƒe dɔ wɔm, menye míawoe o. Míabiae be Ne ɖe mɔ ne ŋtsua míagbatrɔ va edzi, vɔ ne míatrɔ va edzia, míayi edzi kpakple a a dumezãbuwo yi la nye egeawo gbɔ, minawo, ekpesɔsɔ, mía aƒo nu ku ɖe eŋuti. Fi ma mídza nɔ eme vi ɖe elabena woawo gbɔa woyɔe be fête traditionnelle nationale. Egɔme be wotɔe dzi xoxoxoxoxo kpakple togoa ƒe dzɔdzɔ nene. Ŋɔliyɔyɔwo, nuɖuɖu, nuxexlẽwo, enyɔ kpata dza sugbɔ. Vɔa mexɔe se be mi la mi ma gblɔ nam be ao. Fi ma be Kristotɔ ŋutɔe lé nua ɖe asi sesesesesese tsɔ wu ame yiwo meva le tsɔtsia va ŋutɔ tsɔ. Mi la gblɔe. Ɖekoe mi la gblɔe alo? Eya Mawu Ŋusẽkatãtɔ neyra mia dometɔ ɖe sia ɖe le Tɔ la kple Vi la kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ŋkɔ me.